Экономикаҕа тыҥаан сытырхайбытын да үрдүнэн республика тустаах эйгэтин көрдөрүүтэ туруктаах. Ил Дархан Егор Борисов 2016-18 сыллаах бюджет сабаҕалааһынын дьүүллэстэ. Көрсүүгэ сүрүн иһитиннэриини үп министрэ Валерий Жандуров оҥордо. Кини экономика үрдүүрэ билгэлэнэрин да иһин ити көрдөрүү эмискэ улаатыа суоҕа диэн бэлиэтээтэ. Сибиир күүһэ газ магистральнай утаҕы тутуу Чайандатааҕы баайдаах сири табыгастаах оҥоруу, ону таһынан Инаглинскайдаах хайа байытар комбинатын бырайыага республика бюджетыттан үгүс үбү эрэйэллэр. Республика иһинээҕи барыһын 80-тан тахса бырыһыан алмааһы хостуур промышленноска тиксэр. Ити эрээри быйылгы сылга АЛРОСА көрдөрүүтэ 12 бырыһыан намтаата. Инники икки сыл устата өссө аллара түһүөн сөп. Бүгүҥҥү көрсүүгэ маны таһынан хамнас төлөбүрүн, үөрэхтээһин уонна култуура эйгэтин үлэһиттэрин ахсаанын боппуруостарын эмиэ көрдүлэр. Бүгүн Аллараа Бэстээх транспортнай техникумугар Саха Республикатын атыы-эргиэн ситимин хонтуруоллуур государственнай комитет көһөрүллэ сылдьар коллегията буолла. 2010 сыллаахха тэриллибит комитет үлэтин сүрүн соругунан государственнай сакаасчыттары сүрүннээн, кинилэр үлэлэрин чэпчэтии, нормативнай правовой өттүнэн саҥа сокуоҥҥа көһүүнү көһүүнү тэрээһиннээхтик уонна биир кэмҥэ түргэнник тэтимнээхтик ыытааһын буолар. Коллегияҕа Илин Эҥэр улуустартан истээччилэр, атыы-эргиэн эйгэтин үлэһиттэрэ кытыннылар. Манна Госкомитет тоҕус ыйдааҕы үлэтин түмүгүн иһитиннэрдилэр, күн иккис аҥарыгар үөрэтэр хабааннаах семинар тэрилиннэ. Тохсунньуга Ил Дархан туруорбут комитетинэн туруорбут соруктарынан бу биһиги судаарыстыбаннай акаасчыттар кэккэлэригэр ити атыыга кутууга бэрээдэк олохтоммут буоллаҕына, билигин биһиги муниципальнай коллегаларбытыгар кинилэр тэрээһиннээхтик уонна бэйэлэрэ хаччыларын аһаҕастык ыыталлар көрөр-истэр курдук, контроллуур курдук буолуллан ситиһэрбитигэр көмө оҥорорго улахан орук туруоруллубута. Ол чэрчитинэн комитет эттэ улууһу кытта соглашение түһэрсэн бу сыл тухары үлэлээн иһэбит. Сыл түмүгэр Ил Дархан иннигэр эмиэ отчуоттааммыт эһиилги сылтан биһиги туох баар улууспут республика үрдүнэн централизованный уполномоченный орган нөҥүө тэрээһиннээхтик ыытыллар атыы-кутуу тэрээһиннээхтик уонна көдьүүстээхтик бюджет хаччата туһаналларын ситиһэргэ сыал-сорук турбутун ону ситиһиэхтээхпит. Балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр республика үрдүнэн икки саҥа үөрэх кыһата аанын тэлэччи аһыаҕа. Онтон биирдэстэрэ 305 миэстэлээх республикатааҕы лицей саҥа корпуһа буолар. Билигин манна Билии күнүн көрсө үгэ, үлэ үгэнэ. Сиһилии Катерина Аммосова. Саҥа үөрэх дьылыгар саҥа сырдык үөрэх кыһата. 305 миэстэлээх республикатааҕы лицей корпуһун силигин ситэриигэ үлэ күөстүү оргуйар. Билии сырдык уйата истиин-тастыын уурбут-туппут курдук тупсаҕай буолуохтаах. Кылаастарга саҥа мебель кэккэлиир, истиэнэлэри оһуор ойуу киэргэтэр. Сахалыы оһуорга хайаан даҕаны харысхал бэлиэтэ баар буолуохтаах. Онон бу зданияҕа в основном барытын оннук тохтоох оҥоһуллан эрэр. Например, столовой иһигэр эмиэ бу харысхал биһэлэрэ бааллар. Биһи бэйэбит тутун простой оскуола дьоннорто биһи сыыра билэр ула манна көрө-көрө үөрэ билэр улаҕа дьэ олорбут маннык үчүгэй оскуола үөрэнэллэригэр. Үөрэх корпуһа 7 тыһыынча квадратный метрэ иэннээх ураты бырайыактаах. Киирээти кытта хаҥас диэки библиотека, остолобуой эмиэ маҥнайгы этээскэ баар. Онтон иккис, үһүс этээстэргэ үөрэнэр кылаастар, биология, химия, физика лабораториялара, икки компьютернай кылаас, эрчиллэр дьарыктанар инвентардаах үс спортивнай саала. Өссө биир уратыта диэн, үтүөкэннээх учуутал Михаил Алексеев идеятыгар олоҕуран, оҕолор кылаас кабинеттарга үөрэниэхтэрэ. Ол аата буоллаҕына кылаас манна олорор. Манна үөрэнэр, эбиэт кэннэ дьарыктанар, киэһэ кытта дьарыктаналлар. Мин оттон оннук физмат кылааһы бүтэрбитим. Ону холобура бу оскуола тутуохха диэн дьэ били былаан игин оҥорон, проект оҥорон хаалыыр кэммитигэр бастакыттан оннук укпуппут ити идеяны. Улахан тутуу республикатааҕы программаҕа киирэн 2012 сыллаахха таас укулаата түспүтэ. Онтон ыла үлэ тэтимнээхтик баран, күн бүгүн киин 95 тэрилтэ тутааччыларыгар учууталлар субуотунньуктаан көхтөөхтүк көмөлөһөллөр. Үс субботник. Ол иннигэр уборка этэ. Бу билигин бу парталары таһан уже наардаан хас ханнык кылааска хас парта буолалларын ааҕа сылдьабын. Ыркааҕа тоҕон алтан лаах кэлбитим. Онтон ыла манна үлэлии сылдьабын, онон тоо биһи бары баҕабыт этэ дьиэлэммит киһилиэ. Онон бары ирдээн астына сылдьабыт. Саха сиригэр ыччаты техническэй идэҕэ туһаайыыга Михаил Алексеев сүҥкэн өҥөлөөх. Маныаха билигин республикаҕа киэҥ билиилээх-көрүүлээх бастыҥ ыччаты иитэн-үөрэтэн таһаарыыга үгүс үлэ барар, сөптөөх условия тэриллэр. Ол биир туоһута бу республикатааҕы лицей саҥа үөрэнэр корпуһа. Бу Хахаһырыгар элбэх оскуола баар. Физико-математическая школа. Это бары үлэлии. Ханнык дьаллар онон талааннаах оҕолору хайыннаран, алгы хайыннаран туһугартан үлэлээһин улахан былааннаах эрийэр. Онон баара-суоҕа үс хонугунан бүтүн республика олохтоохторугар бэлиэ түгэн тосхойуоҕа. Түөрт тыһыынчаттан тахса ыччаты билиигэ сирдээбит республикатааҕы лицейга Алтан Чуораан саҥа сырдык дьиэҕэ лыҥкыныы чыгдаарыаҕа. Екатерина Осова, Сергей Васильев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Хаҥалас улуугар Мохсооллоох бөһүөлэгэр Хаҥалас ас тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооператива саҥардыы атаҕар туран үүт аһылыгы оҥорон таһаарыыны баһылаан эрэр салгыы биһиги Хаҥаластааҕы корреспонденнарбыт. Эдэр эрчимнээх салайааччы Сергей Латышев далаһанаахтык дьаһайан саҥа специалистары үлэҕэ ылан, олорор дьиэни хааччыйан, соҕурууттан аҕалбыт оборудованиеларын таҥан туруортаан үлэ харгыһа суох барар тиһилигин тэрийбит. Бу именно опытор оҕалан переработкалыр күннээҕи үүппүттэн түөрт тоннаттан таһардыбыт дии ханаада. Ти хорох үүппүтүн куораттааҕы үүт собуотугар биэрэбит, онтон билиин бу хобуоппут күнтэн күн тун үлэтин наладкаламмыт үүппүтүн манна бэбээбит астырбытын переработкабытын тон элбэтиннэрэн эрэбит. Мин куостан 75 бырыһына хачча эрдэ ыытаннар дьоҥҥо эрдэ тиийэн, онон дьоннор элбэх үүтү туттар туттардылар буолаа быйылгы дьылга онтон туох диэхэ оттон үлэ сөбүгэр тэмнээхтик тэрийэ атыыбыт төһө ол түмүгэр отон үүт туттарыыта былааны былааны олох үчүгэйдик баран иһэр быйылгы дьылга. Ынах арыытын, сүөгэйи, кефири, онтон да атын үүт ас арааһын оҥорон анал тупсаҕай иһиттэргэ уонна бытыылкаларга тохтобокко куталлар. Күҥҥэ түөттэн тахха тонна кэлэр. Ол үүттэн биһи сливки оҥоробут, пастеризованные. 200 литр үүт оҥоробут, 200 кефир оҥоробут, уонна 100 литр йогурт оҥоробут. 100 сметана, Бартын аны контрол качества бартын көрөммүт үчүгэй продукция норуокка барарын курдук ону контроллубун. Инникитин кыһыннары-сайыннары үрүлүйэ сүүрэр үүттэн бэлэм бородууксуйаны оҥорон таһааран улуус, республика дьонун-сэргэтин сандалы столугар уурарга кыһанан туран үлэлииллэр. Уйбаан Егоров, Александр Ерков, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа. Бу күннэргэ Бэрдьигэстээххэ күһүҥҥү булка лицензияны тардыы тэрээһинэ ыытылынна. Салгыы биһиги улуустааҕы биир идэлээхтэрбит. Саха эр киһитэ былыр-былыргаттан хара тыатыгар бултуу-алтыы тахсар кэмин сылы быһа бэлэмнэнэн долгуйа кэтэһэр. Бүгүҥҥү улахан булка сирэйбин тардар түгэҥҥэ Бэрдьигэстээх нэһилиэгин күүстээх аҥардара сүргэлэрэ көтөҕүллэн бары кэриэтэ муһуннулар. Ол эрээри лицензия ахсаана сылын ахсын аччаан иһэрин бэлиэтииллэр. Били туох диэххэ сөбүй учуот быһыытынан барыта бэриллэр этэ уруккаттан. Ото быйыл учуоппут кыайан оҥоһуллубат быһыылаах. Итэҕэс быһаҕас буола быһылын аайы кыччаан иһэ быйыл уон тайах, уон туртас, уон таба биэрдилэр бу уопсай пользованиеҕа. Былырыын биэс эһэ баарта, быйыл үс эһэ кэлбитин ол жеребьевкаҕа оонньоппотулар. Биирдилээн нэһилиэктэринэн ыытаары сылдьаллар. Горнай улууһа урут-уруккаттан бултаах-алтаах аар тайҕа маанылааҕа тайах даҕаны, хара тыа хаһаайына эһэ даҕаны сөбүлээн үөскүүр сиринэн ааҕыллар. Ол да буоллар улуус үрдүнэн эһэҕэ лицензия үс эрэ кэлбитэ хомолтолоох. Сыыһа гыналлар, биэриэхтэрин, элбэтиэхтэрин наада уонна эһэ лицензиятын. Быһайынтан ынара отчуттар эмиэ бүгүн оттоппокко бытааҕынарааттыыр эмиэ ыксааннар кээһэ охсон барна куотаалыбыт диэн эмиэ кэпсииллэр этэ. Билигин эһэ элбээтэ. Быһаас мутаахха биһи сайылыкпыт таһыгар өлбүт биэни сииһитэригэр кэргэмминээн түбэспиппит. Хайа да булчут бастакы баҕарар баҕата тайах лицензиятын тардыы. Онуоха бу баҕалаах кумааҕы бөлөх аайы биирдии стука. Оттон бу кумааҕыны таба тайанар дьол кырдьаҕас булчукка түбэстэ. Туох икки сыллааҕыта туттас лицензията ылбытым. Ону туһаммытым, ону бу быйыл тайахха түбэстим. Аан бастаан. Тайах улахана диэн эбит. Лицензия тардыыта этэргэ дылы бэйэтэ туспа үөрүүлээх кэм. Онон кэлэр өттүгэр бу күнү киэҥ далааһыннаахтык атыы-тутуу, күрэхтэһии, ырыа-тойук аргыстаах бырааһынньыктыы тэрийэн ыытарга булчуттар баҕаларын эттилэр. Анна Семенова, Иван Слепцов, Саха телевидениетэ, Горнай. Бу күннэргэ Амма улууһугар Москваттан саҥа сүүрүк аты аҕаллылар. Бастыҥ сүүрүк төрөппүттээх төрөппүттэрдээх соноҕоһу ат спордун үрдүкү категориялаах тренера Анатолий Анатольевич Баишев дьарыктыаҕа. Үс сааһын ааспыт Фурт Элли диэн ааттаах ат Москва куораттан уон чааһынан көтөн кэллэ. Саҥа кэлбит аты Аммаҕа сахалыы сиэринэн-туомунан көрүстүлэр. Бу аппытын атыылаһыыга улахан хаччынан үбүнэн балтараа миллион суумалаах суумаҕа ылынылынна. Оннотон манна биһи Аммабыт улууһун икки улахан тэрилтэтэ дорожнай тэрилтэлэрэ. Ону таһынан биһи меценаппыт Педотов Руслан Еремеевич бу 500 тыһыынча хаччыны кыттыһаннар бары балтараа миллиоҥҥа батылаһан Амматын сирин дойдутун булла диэххэ наада. Амма улууһун ат спордун үрдүк категориялаах тренерэ Анатолий Баишев саҥа кэлбит ат бастатан туран адаптациятын ааһыан наада диэн кэпсиир. Антах самолет самолетын аалабытар көтүтэрбитер уколлугун махсыбатын диэн эти взлетка. Ол такыта булаана неделя неделяттан ордук болара була. Оттон адаптацията булаана хылгы арааны ды хайыл хоро хылгы час аһардар хоро хылгы сылынан сыл аһардар аты бу киһадах аһардара өтөоллар бастаан бу тугун аардык бутунаада уколу действиетин. Бу родословная мин әдеттен үөрэтэн билбит сылгы. Оннотон ити хоҕуруу хоту сылдьаммын барсын. Ити атбайар Россия уоттан ити билсэбин. Оннотон бу туалетын постоянно сөбүлэһэбит. Бу атыттан былырыын икки хастааҕар Москваҕа кэлэ сылдьан баран били сүрдүөтэхтэрэ. На сохранение диэбит уонна бу быйыл икки үс түһүрүүлээх Москваҕа кэлбит аттар этэргэ дылы Россия бастыҥ киин ипподрома буолар. Онно күүстээх аттар, онно кини күүстээх аттарга ортоку сылдьыбыта эмиэ туохтаах дии ситиһиилэрдэ. Ыраас хааннаах английскай барыллаах Фурт Элли бастан туран балаҕан ыйыгар Амма улууһугар ыытыллар Лээги кубога сүүрүүгэ Быһыйдарынан биллибит бастыҥ сүүрүҥ аттары кытта күүһүн кыаҕын холонон көрүөҕэ. Мария Иванова, Рустам Пудов, Саха телевидениетэ, Амма. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Павел Танин ыытар этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.